Между прочим, я ваш новый педагог. Ой. Учуутал билиини-көрүүнү тарҕатааччы, сырдыкка, кэрэҕэ уһуйааччы. Учуутал диэн уһуйан куоһаан олоххо сирдиир үтүөкэн доҕорбут, кини айымньылаах үлэтэ, киһи олоххо ситиһиитин төрүөтэ. Учуутал кыым саҕааччы, суолдьут сулус, өй, сүрэх муудараһа. Учуутал бу тылга элбэх да үтүө өйдөбүл түмүллэн, мындыр өй, кэрэҕэ угуйуу, оҕоҕо таптал, киэҥ аартыкка суолу тэлэйии. Хас биирдии киһи олоҕун устата үгүс учууталга үөрэнэн ааһар. Олоххо суолу булунарга учуутал, үтүө сүбэһит, мындыр сирдьит буолар. Дойду Улуу сэриитигэр учуутал кыайбыта диэн этии баар. Тоҕо диэтэххэ, учуутал оҕону төрөөбүт дойдутун таптыыр, дьонун-сэргэтин харыстыыр, ийэ дойдутун көмүскүүр гына ииттэҕинэ, ол общество дьоллоох общество буолар. Күндү учууталлар, үөрэхтээһин эйгэтин бары үлэһиттэрэ. Эһигини бу идэлээх бырааһынньыккытынан Бичик национальнай кинигэ кыһатын уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьаҥ-дьаһах кэлэн, үөрэтии көрүҥэ тосту уларыйда, уустугурда. Ол иһин эһигини кытары мэлдьи тулуур, дьулуур, хатабыл уонна айымньылаах үлэ аргыстаах сырыттын. Биһиги уһуйан үөрэтэр учуутал.